Ida Ratuning Gianyar. Wah, saja beli. Wah, Ratu dulu. Sukawati. Bapak jadi. Wah, jagat Selati. Nah, jani, dané, dané, maka pacek jagat Selati. Apa, apa kawisésan dané? Liu pangarista. Ati saya tak pusing. Ya, iki. Ora mengambil Ratuning Gianyar. Ayo, luar, luar. Saja, saja, aéng ngoboy. Nanging papakan ya, ya. Ih, pandai sesat. Ya. Benar. Apa yang dapat dari kalam ini apa ini? Ini tadi di Bayangnya Selat. Iya, akan rempak banget di tangan Mas. Maring giri. Wisésa, wisésa sira. Aku ngalahkan bayu. Rasa, rasa bencana, rasa bencana satan. Nang sida. Mabener, mabener ning sira. Apan manas tampuk, manas tampuk makin anak. Mapan luwih mabara kesaktian. Astagfirullah. Rasa tan sida mangkin anak. Rambut lawan si Banaspati Raja Tanah. Wah, sama kena, sama kena. Kita semua mending. Apa karena aturan kelawan sedaya yang ini pusat ini? Ya, para kena. Iya, Sang Buta Petak. Sang Buta Jagat alana ring Purwa Désa Singa. Bener. Oh, sana kuat-kuat kabeh setek. Sang Hyang Iswara manugrah. Manyet. Manyet untuk ibu. Kita kabeh ring bungkah ing kebusuhan. Hariwus mangkana nak, aduh, iya, kan tenang kawin setan. Arupa geni petak anurus ring jangkung tumilah pangede ring. Apa kalawan muka muka kita? Mijil-mijil kita ki manésa. Mangké tonton sira iki Durga Déwi. Amapan nang ong sesanu. Mijil! Sigra, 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 mijil iki, kan. Iya, wan sira. Ayo kita kena sana, kena kejalakan kami sesat tu. Eki, eki, dia rongkot turun ini. Ya. Ayo kita tuli. Eki Sang Hyang Durga. Awan kita. Enak, enak dijalankan kita semua. Anu muah, anu muah. Waduh, anu enak. Mangké tonton. Itu kan ada lebih banyak. Mangké, mangké itu kita perlu. Eki Sang Hyang Birawi, Sang Hyang Guru. Arep patanding sil karama lawan. Lah! Kijilaken benang kami sesat.